dengan jalan tunggal sang roh aku. Alai porsea orang tohoto dari kau mudo dalam dia. Adong doha Salam, hamudongan na hinahulongan, di bagasan Guari Yesus Kristus, marlas di roha do hita di bagasat tikyon, dinarap hita marsaur, dohot hatan di debata, ruas di huria, na dong di gereja, na dohot madohot di parmingguan di bagas tabian wain, nang dohot akar ruas di huria, na boy mamereng acara mingguan, melhite media sosial. Dorang tola mulai para minggota martangiang mahita di bagas rohat tabi. Amin. Hamuna kadongan na hinaulongan sadarion sahat mahita tu minggu jubilate na marlapatan marulupulog tu debatama alesan dok tanoon. Salmen biduno plonom ayat sada. Atong hita akan na pinarhamaul di debata beta mahita mangedehon hamuliaw di guarna marmulia bayan hamu puji-pujianna dok hamu mamadok debata tung nasok kaldo akka pabahenan tu ibana do jauh-jauh pamaku jala puji-pujian mape tu dilaku robe mahamu marnida akka pabahenan di debata tung nasok kaldo pangarajeon na di Malaysia. Puji ma debata nami, hamu aleak ka bangso. Jala patu begeon hamu maswara puji-pujian. Iba na mabahen hosat ta mangulo.
jaladang di luas tota tarsuladit. Tu ibana do jauh-jauh pamangku, jala puji-pujian mape tu dilaku. Atong hamuna hinahulongan, peta mahita marsoba, laho mamuji dohot pasangapon tuhata. Roma hita mengadop tujuluna, marede mahita siya bukwede nomor 565 ayat sada dohot ayat 4. Las rohaku lau mamuji. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di porbodian natu mapalangit do tanoon. Aben, marulop-olop tu debata ama ho, ali sandok tanoon. Endehon hamu mahamu leon ni goar na, marmulia bain hamu puji-pujian. Dok hamu mandok debata, tung nasokal doak kapabayan amu, pinahen ni hinatibul ni gugum. Ikon marsobatu ho akamusun. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan. Nama dok mauliate do habitu ho, ala di papatar ho, doho tuakan naso tumadaho, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya sirohan, saya payan madihami rodi pinopernami berita naudi. Jala pararat ma itu saluhut bangso, asabisa sodang ni hasangapomi, dohot dia kana hudul di hahulumun, dohot nanilinggoman ni hamatian, marhite-hite anak kahulungan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siya bukwede nomor 125 ayat 4. Marlas ni roha itaon. Bye.
Pati ni debata si hangu duhodota di minggu jubilate sadarion dienet sian sada Tesalonik biddu 5 mamuka ayat 11 toktong mahamu marlas ni roha unang masadi hamu martangiang mandok mauliate mahamu siala saluhutna ay ido di pangido di batasian hamu marhite-hite Kristus Yesus atong rap magidogogo mahita siya Tuhan di bata ali Tuhan di bata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tupatikmi amen. Marede mahita siya bukwede nomor 127 ayat sada dohot ayat 2 di hadapanmu Yesus. Tuhan debata namar mulia jalan nasokal amanami para siroha nasumurung tung nasokal doa kapabahenanmu hodo na jumadihon akalangit dohot nasa isin di portibion hodo na mangalehon hosa hanguluan hodo debata na somanulak akatangiang nami na pungudo hamin wain di jolom martangiak tuho dada mangasahon hati goran nami na mga sahon asini roham na kudang ido saya si maroham di tangiang dohot elehelek nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan debata namar mulia jalan nasokal asi maroham dihami. Ali Tuhan debata namar mulia jalan nasokal di idahodo parsurion ni bangso nami nang sadok portibion ala ni mara COVID-10 siyaw na marpakorhon dada holat tu parsahiton alay dohot do tu parnguluan si ganupari holang mahami siya nakadongan mulaw-lawd pedak totu gudang makaruas na sukarijo ala tutu perusahaan gudang akka na so dapot mangan dohot akka parsoryon na asing na mabayin hami marsak alay Tuhan saya si maroham salpuhon makopit 10 siyaon siyan bangso nami nang siyan sadok portibion asa tuksonang kami mangulaulon nami jala asa terbaik kami mamujiho rap dohot sadok dongan nami ditonga ni huriam na badiyay. Ali Tuhan debata namar mulia jalan nasokal asi maroham dihami. Ali Tuhan debata namar mulia jalan nasokal hubuak kami matu adopan muak kadadanak dohot eter-eter nasuboy na sida marsiajar di parsikolaan na ramoti jala pasu-pasu manang nasida molo ikut siyan bagas nasida marsiajar pasu-pasu jala ramoti manasida asa gabe akan apister jala na malo unang luas mangulu di bagasan biar alay mga sahon hamuliaon dohot hasokalonmu terpasu-pasu manang nasida. Ali Tuhan debata namar mulia jalan nasokal asi maroham dihami.
Ale Tuhan debata na marmulia jalan nasokal. Hubuak kami matu adopa muak kana poso. Nasubuhi bi marsiajar di parsikolana. Alay konsian bagas na manasida marsiajar. Suak songoni akanaung karejo hian. Gabe su karejo be ala ni mara COVID 10 siyaon. Asi marohab nang dinasida. Asa sa tok marpakirimod didenggan di basang. Ramoti manang nasida. Asa unang madile. Alay di bagasan pos ni roha nasian hoy. Madongani nasida. Ale Tuhan debata na marmulia jalan nasokal, asi maroham dihami. Ale Tuhan debata na marmulia jalan nasokal. Hubuak kami matuaro pamusadok ngulu nami. Asa hotok tong na mga ramoti, dohot na maparmudo kami. Urupi mapanggonggomi nami, urupi masyarakat, urupi mahuriam di Indonesia nang di Portibion. Asa marsada ni roha marsiurukan, dohot marsituguan. Laho mangotapi suri mago COVID 10 siyaon. Ale Tuhan debata na marmulia jalan nasokal, asi maroham dihami, jalase sama dosa nami. Ale Tuhan debata nabadia jalan abosan, parasi jala partaruk ni roha jalan abasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sudi dosa nami. Dangadong nahupangasahok kami, tukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu doon nahupangasahok kami tujulong. Dibaheni, pasonang jala apu limahami, akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jesus, baga-baga ni debata taringot tu hasisahan ni dosata. Mukcat piak kadulok, jala humuttal akarubian. Alayang go parasi ni rohaku, naso tu pamusat siyan ho. Jala padan ni hadamyokku, naso tu mahumordit, ninna Jehovah siasi ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita siya bukwede nomor 106 ayat sada. AHP masa di ngulumu. Hatan di debata turpuk di minggu jubilation. Ima na tersurat di Efesus bidu 5 mamuka ayat 15 1:20 sada. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaon muna songon akka na marroha unang masongon akka na urang roha.
Parhaseang hamu matiki, ari hasusaan donwai. Di bahini hatan di debata turpuk di minggu jubilation. Ima na tersurat di Efesus bidu 5 mamuka ayat 15 1:20 sada. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaon muna songon akka na marroha unang masongon akka na hurang roha unang magabe mau to hamu alayat tu si hamu manang dia lomoni roha ni Tuhan unang mamabuk hamu bahenon ni anggur ay hamaguan do di bagasani alay go tondi mahamu hataon hamu sama hamu akayat de pesalmen akayat de puji-pujian dohot de partodion edehon jala puji hamu matuhani di bagasan rohamuna Manotong mahamu madong maliate siala saluhutna tu debata ama di bagasan buan ni Tuhata Yesus Kristus masioloan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus ima sahatna martua makana tumangihon hata di debata jala naupiausa amen. Mari kita sebukwede nomor 443 ayat sada duk Tuhan Yesus. Tidakon maha porsiaw tay songon nahin na tidakon di dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumupalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya tondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumuan na bernit di panguan ni Silatus na mateterpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanodor di tanong na mula bangolo di ari patoduhon na manay tu surgo lau hunulus siya mo ni debata amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pay balak sogot tutanoon mauhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toni parbadia jaladong sa huria na badia huria hatopanya Kristen akan na badia dohot di hasang dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Mari dihita siya bukwede nomor 412 ayat sada honaluja honasorat. Oh
Huria ni tuhata dia manami inanami hahanggi pinaribot. Tabegi majolo tikting namasa dohot nalaho si pamasaut tadi tonga-tonga ni huriata di minggu sadarion minggu tanggal 3 Mei 2020. Na perjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu jubilate. Na marlapatan marulupulup tu debata sadok tanah on. Topik minggu marulupulup ma tu debata. Tema bulan Mei 2020 mamaritahon barita nauli tunasa natinoppa. Na paduahon parhobas minggu di minggu tasadarion parjamita ima amata padita demak 5 jutak MTH ketua STGH HKBP paragedda situa doktorandus N Siahaan MM si jahatikting situa S Hutapea tim musik ni huriata napapaton parmingguon di Jabu parminggota sadarion hot dope tapatupa parmingguon di Jabuta ganup marsada-sada jala acara minggu na tapake di minggu sadarion ima na pinarade ni biro ibadah HKBP jala boedo acara minggu sadarion taida jala tatoton di YouTube manang di live streaming na ni hobasan ni parhalado ni huriata HKBP Resort Palmarum dohot tim musik ni huriata HKBP Palmarum na palimahon pertanyaan lingkungan tong dope macohot pertanyaan lingkungan ni huriata alai ni sosohoma tua karuas ni huriata asa tong ma tapatupa pertanyaan di bagas tabe tu hari Kamis tanggal 7 Mei 2020 mamake buku pajonok hamuma tu debata manang mamake buku mendekat kepada Tuhan naung adong dihita ganup keluarga na paunopon ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan sia tanggal 27 April saat rodi tanggal 3 Mei 2020 parhalado dohot sude ruas ni huriata HKBP Resort Palmarum pasahaton tu hamuna selamat ulang tahun ma di hamuna sai gajang ma umur muna jala di pasu-pasu di batama hamu saluhuna goar-goar ni namar ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan boy mata jaha di acara naung adong dihita saluhuna torop ni ruas nama dohoti parmingguo di Jabu na di hari Minggu tanggal 26 April 2020 boy ma tajaha jala taida di acara naung arong dihita ganup marsada-sada napa pituhon napa sahaton pilihan minggu tanggal 26 April 2020 na tapatupa di bagasta ganup marsada-sada pilihan minggu tanggal 26 April 2020 na pinasaha ni keluarga ni ruas ni huriata boy ma tajaha di acara naung adong dihita ganup marsada-sada na mangihut muse tikting parhepengon ni huriata boy ma tajaha di acara naung adong dihita ganup songoni ma tikting namasa do nalaho si pamasaut tadi tonga-tonga ni huriata suak songoni nang tik-tik parhepengon ni huriata mulai ate mari hita saluhuna marsanga madebata sialani tapasada maroha do pikirata martangi yang mahita ale Jehovah debata amanami namar habangso di Bandua Gijang di bagasan gornya namu Tuhan Yesus Kristus madok moliate situ tu roha do pikiran nami tuho ala di bagasan hai pasok kami di Tikion boy patupahon parmingguon di tonga-tonga di bagas Joromon atik petakas ditatap hohami Tuhan natorop sopiga
naboi marpungu dengan anon laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai di minggu sadarion saluhu nai Tuhan alani pakkorhoni namasa di tonga-tonga ni portibiot dui na ni olanan ni pamarittanami hami Tuhan merpungu torop sialani Tuhan merdus nitahi hami di tikion di minggu sadarion otik sosadia torop sopiga hami Tuhan naboi marpungu dengan anon di bagas joromot Tuhan lao patupaho parmingguon lao pasangapong guarmu nabadiai makka molatihod dengan basam asima roham Tuhan saya pakai ma parmingguon namion gabe pilihan nami na mangulu jalan hutus di adopamu nabadiai Tuhan marhite parmingguon namion naing taruli akka ruas ni huriam naing taruli akka ruasmu Tuhan na dilihat portibion na soboi rap dohot tami di tikion marhite naing idaw nasida Tuhan di media sosial naik totono nasida Tuhan di media sosial acara minggu sadarion sialani Tuhan saya ukap roha pikiran nasida asa toktong di bagasan hasation patupaho permingguon di tongan di bagas nasida tibe Tuhan asa toktong di hamonatihon nasida dengan basam najinalo nasida di ngulmi ningulu nasida siganu pari pos roha nami Tuhan di pakubasion nami di tikion makkorhon lasni roha diakka ruas ni huriam nau begesa namanotton di ganup inganan nabi gabe suang Tuhan songon akka di arina salpui Tuhan boh kami mersada ni roha mersada ni pikiran laho mamuji dohot pasangapong guarmu nabadiai di bagasan olop-olop di tikiop Tuhan madok moleate dohami saluhu na ruas ni huriam atik pesupungu hami Tuhan alah pakilalah kami pardongan nyomu di hami di bagasan saminggu na salpui boh kami tolhas tu tikiot Tuhan di bagasan hai piason asima roham Tuhan nak tu minggu na rope Tuhan toktong ma ramoti roha pikiran nami nang lakan nami toktong di bagasan gugu ne baru nang hai pasot Tuhan pasu-pasu saluhu na aka perhobas ni huriam na ditongan ni huriamon nang disadok portibion asa marsitutu jala margogo Tuhan dinalaho patupahon pakkubasion minggu nang aka pelayanan tu aka ruas ni huriam Tuhan pos rohanami Tuhan ikorapokoro hami asa margogo Tuhan takas Tuhan dibotoho paru kilon ni sadok tanon paru kilon ni sadok portibiot Tuhan ima di namasa sorimago ni panahit COVID-10 sia Tuhan maras mahiu jala marsak rohanami Tuhan tarlumo bitahutan dangarok Tuhan pangodianan nami dangarok Tuhan pangeluluan nami Tuhan sodukon niho asima roham Tuhan saya pergugui mapamatang nami naktod di nami mangalo sahiti Tuhan asa sio hami Tuhan sian sahit narongom rotu tonga-tonga ni portibion atikarok Tuhan dia ke keluarga ni huriamon naung terpapar COVID-10 sia asima roham Tuhan di nasida saya pergugu nasida Tuhan marhiti akka ubat nang sipanganon na pinakin nasida tau dalam Tuhan pasahaton hama malum di tonga-tonga ni permulun nasida hutangnya ko kami Tuhan tuho saluhuna akka masyarakat rakyat ni Indonesia naung hona sahit COVID-10 sia toktong horan hodo pangalulun nami Tuhan saya pamalum mati Tuhan saya lehot di nasida gogo doh pangkirimon na mangulu Tuhan dinalaho mangalo sahit COVID-10 sia diakka namarsak pe Tuhan hinorhon ni naung aguan hosa hinorhon ni panosa ni sahit COVID-10 sia apuli manasida Tuhan saya tongos las ni roha di nasida tutiki na mangihut pasu-pasu masaluhu na Tuhan akka para medis dinalaho mangubati akka namar sahit Tuhan na di rumah sakit manang di puskesmas manang di dia petahe saya toktong rapoko manasida Tuhan jala toktong linggomi nasida unang doho nasida Tuhan terpapar COVID-10 sia suak soni pedi pamarita nami lehon gogo habisuhon diakka pamarita nami Tuhan siap tingkat pusat sahat tu desa saya lehon di nasida Tuhan roha namar mangaranap tu sude rakyat ni Indonesia asa di parade nasida akka ubat narikot mangalo sahit COVID-10 sia
Terlumobi ma Tuhan dina humurang aka si panganon dohot aka sinumon di tonga-tonga ni rakyat Indonesia Tuhan. Lehom ma di pamarentah nami roha na merbagi Tuhan. Lahu mengurupi aka rakyat na terdampak COVID-19. Asima roham Tuhan di saluna aka pangiduan namion. Iko koru Tuhan na mangalehon pangobation paddaoni di tonga-tonga ni parsahitoni Tuhan. Asima roham Tuhan. Suaksoni pe Tuhan ditikion hutang ko kami do tuho salu na kayanak kon nami. Na holak siak kami do pe ditikion nang narap do tami. Na marsikola na mangaluluya kapar karejuan nang mangula akalona. Toktong ramoti gonggomi todi nang pamatang nasida Tuhan. Paingo nasida toktong diganup tiki, diganup inganan. Asaro tu ado pamu mangido pangurupion marhite na martangiak Tuhan. Terlumobi mamuji pasangapon guarmu na badie. Diragam ni nahu pangido hami Tuhan maradopon aka yanakon nami. Toktong ma sayho na patuluconi Tuhan. Pasu-pasu masalu na Tuhan aka ruas ni uriam na met-met dana na magodang doli-doli anak boru na matua asa toktong di bagasan hai pason dolas ni roha. Suaksoni pe Tuhan tu aka ari marsugut di nama muka hami akalon nami rapoko mahami Tuhan. Lehot di hami gugu na baru. Satu kinari Tuhan naing tangihonon nami mahatami nagabi bohal ni parmulun nami bohal ni partodion nami Tuhan atong ukap roha pikiran nami Tuhan lau tu mangihon hatami terlumobi tongo somu Tuhan Tuhan gugu lau mangulaon hatami suaksoni pe Tuhan naposom na lau patariatson barita nauli di minggu sadarion parrohai nasida Tuhan leho di nasida bisuk nang hamalon nasian hoi terlumobi suara na tiu Tuhan lehono mudina sida asa saat hatami di tonga-tonga ni parmingguan namion buanon nami mai Tuhan di tonga-tonga ni permulun nami gabi gugune baru di hami Tuhan atok Tuhan sadok panggulmiton ni ngulu nami sahat tuhoma Tuhan atok sesa dosa nami nagudangi di bagasan guarna Tuhan Yesus Kristus hu pasat tami tangi yang ile namion maulea tema diho amin. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata Huria hakabipi palmarum sahab matabi sian au padita demak 5 juta dohot sudi Haminasian Sekolah Tinggi Guru Huria tu Huriata Nadia Kabibi Palmarumon do disadok Huriata nama bigi Jamitao disadok Pertibion. Selamat hari Minggu jubilate ma dihita saluna. Hujama hatani debata na tersurat di Sada Kronika Bidu 10 ayat 30 sa rodi ayat 36 sonom marilok disi. Ikom marlas ni rohama atong akkalangit jala marulupulup tanoon jala pabuah-buah hamuma di tonga-tonga ni akka perbigu jauh bado raja. Marhasak kasak malauti rodi isina marulupulup ma ladangi rodi nasa na di sini.
marulupuluk ma disi sude akka hau ditobak dia dopan di jahuba ay nungaroi bana lao manguhum tanoon madok mauleate mahamu di jahuba ay nabasa do ibana ay rodi saliling nililing na do asini rohanai jala dok kamu ma tupahi ma hami ali di batani hatuon nami jala papungu jala palua hami sianakka bangso perbigu asa puji hami guarmune badiyai jala martanggulhon puji-pujian mi hami pinuji majahuba debatani Israel sian nasaingan saat rudi saliling-lilingna jala rimma bangsoi madok amin jala puji-pujian di jahuba ido anggo sahna hurian itu hatta boydo maul atusatta manang maul masuk turo hatta napi natol hasni turpuk sadarion dihita ala turpuk sadarion manaringoti hita dohot sude nasa natinoppa naing marulupulup jala marlas ni roha ala ni pabaina ni debata songod dia mahita marulupulup jala marlas ni roha ditonga-tonga ni hamamasa ni sahid nama baik kita godorun jala mabiar jala alanido ubana masai rikot jala peting situtu turpuhon naing sigatatta dihamu kamanami do tinanami taida majo dingolutta sigano parion noai molo bicar matani hari manugut ise do perjolo marulupulup mamuji debata sian saluhut natinopai jol mado manang akan natinopa nasi ati akka amanginang buya lusam muda polowai akan natinopa nasi ko kan ahamai misalnya ganu bicar matani hari perjolo do memuji-muji akan natinopai sia jol mai sendiri tidak perjolo do matani hari bicar sia jol mahehe disi bicar matani hari madok pinuji madebata jala di leoni mana matani hari nama seuli dungi termakuling ma akka pidong tultitu inaka baru bahunik dan kita dahita berab baru bahunik ade alai akka pidong natinoppa ni debata mamuji ala nong bicar matani hari lapatan na nunga di pangulu debata nunga di parade debata di pabicar debata hanguluan dungi pitor martahua mamusai manuk termanuk do martahua kokuoko dungo mahamu sude nasa natinoppa pinuji mahotuanin na manuki ala nunga di pabicar ho matani hari dihami dia hari manuguton alai lausima tabering di turpuhon ikkom marlas ni roha ma atong akka langit jala marulupulup tanoon marhasak laut marulupulup sudia kanatinoppa akat hauna ditobbakinna bamuliate pe tadok ala dong manuk martahua nuangi terutungon ayadong dope manuk martahua isot tahi madungoy hita jadi ki di Bekasi hami neburun tangadong be manuk martahua isi ala ki bitulen nak manuk manuk sioto itu jadi tangadong kokok kan alana so martahua dope halahi ngadu ngozol maisi jamopat ngadu ngozol maisi dungi terlauma tu rel kereta api tor isima suara ni kereta api nami begisi cucapaya cari duit tindakan ina mesi alai tahamolate odobe di luar tahun ala marulupulu jalan marlas nyero adu sudi akan natinopai nagabe suku-sukun ngadoh jolma marulupulu manuguk nai
Mulu marulu-pulup merlas ni roha akka pidong, akka manuk, dungi mangulus maalogo, bicar mata niari, dungi lebih-lebih mamuse mangerbang akka bulung ni hau, na ni haliangan ni sadok rura silidungon, mangulus dungi makuling do suara itu sami. Luar biasa, memberikan sesuatu yang sungguh puji-pujian kepada Tuhan. Alai jol masih patai dia dobe. Ngasude hehe, alai yang gue mana holan na hehe amud dobe. Hehe dunia nale holan na hehe amud matongi. Ngamar tahua manuk tulu heli koku akok dungo ho inna. Ang gue mana orang dungo dobe. Ang gue boto soni seda mama. Jiala buka sejilene se martahua manuhi. Roina tai mela cebere kodo manuhi bering juni ngamar tahua getung dungo mahuni aninna. Alero amate manuk ngise to uluk isi so tuku lemparin ne mana siat to bersugutinna. Gebe manuk na ngiseat imana do nalosok dungo ima. Ibana. Labatanna adalah ketidakmampuan bersyukur di pabainan ni debata. Ketidakmampuan marolop-olop di pabainan ni debata. Hapi anggona tinopaon marolop-olop. Biarlah ikon marlas ni roha sudena sana tinopainna. Jala tabereng marlas ni roha. Alaimu kibodo suku-suku dihita. Sotung donang dohot tita akazol manoaing ditikion mengabati nasida asa unang marlas ni roha. Gabi hona tabam ma akahau gabi dang doh bihawi marolop-olop. Rotak ma akasunge gabi bajir ma akaluat. Godang ma sampah gabi dang boy bihina uli marolop-olop. Dungi doh do akabunga mangerbang mabunga manugo nei. Doh do marolop-olopi. Aliyadong doh yahu bering deba bunga ni zolma naringgasan amat telo inate menue bunga alai dak kiai siram dungi sampai marsikur bunga non hulala ngamang hamu bunga nei mamereng perjebui sei aterlewat do amat telo inate mar parfum hape bunga dak kona siram acuga di bahasa rupani gayami terliwat tu au nga marsikur so nasiramin naka. Baunang bedohot titanian mengabati nasida. Ikodo mahita maben nasida marlasni roha. Bagaimana supaya semua bunga tanaman dan taman suacuanan marlasni roha sudi. Jadi mungkin dohono ni ruas mak ai buado beno namang marlasni roha didiki masa ni pandemi kon. Pacaria suado. Hepeng ngamertipis. Karejo nga putus. Tiga-tiga solaku. Wah no marlas ni roha. Bantuan ni rona maka bantuan non. Ang bantuan sa pamareta. Adong bantuan siyang gereja. Baru no marlas ni roha ditikyo namang paditanami. Jala mungkin dono ni solma baru no ko marlas ni roha marjubilati ali Tuhan. Jadi buku Kronikaon ima sada buku na mencatat karya penyelamatan pabainan di debata di tonga-tonga di bangsa Israel. Asa unang dihalupa ho bangsui. Nabi nani di debata tu nasida. Asa marhite pabainan ni Tuhani nasida marulup-ulup. Dang alani akan namasa di ngoluna. Dang alani sukacita sementara. Dang alani akka parutungan sementara. Doat alani akka artana di pertibion maben nasida marlas ni roha, tetapi supaya mereka tetap ingat bahwa yang menjadi dasar sukacita mereka adalah karena Tuhan berkarya memberikan keselamatan. Paluhun nasida siap Mesir, paluhun nasida siap ke bunga Babel. Lausima nang dasar ni sukacita do ulup-ulup ni hal Kristen, babua nang roje sutu pertibion mangaleon hanguluan paluah kita siap kamaguan mabaik kita Tuhan sonangan. Jadi ayat 34 luar biasa dia ayat on. Idok. Madok mauliate mamu di Jehovah aina basa di bana
aero di seliling-liling na do asini rohana madok mauliate. Jadi bagas do hata batakon mauliate ma sudah uli denggan ate roha ma uli ate nungga denggar roha ima pamusatan ni diri ni jolma. Jadi lapatan na molodung madok mauliate jolma marulup itu sudah datang dari inti kemanusiaannya itu. Jimolo ngamadok mauliate jolma bohina pe teride do bersyukur madok muliate damang datungang do rupane molo madok muliate solma muliate da sanate mahoni anda tungin lai molo ngedo muliate itu lahir dari sukacita yang terdalam. Jala boy do honotta sudido hita hiya mabir alai nama sawon sudido solma mabir do hita ala nisahid mabir mahita ala nasolakku 33 mabir mahita ala nasadong bekarejo mabir mahita dangadong besipanganon mabir mahita ala bali sahid mabir mahita muse do takka ala niakka na pabir hokita marhiti akka WA do takka Facebook nama dokong nga 3,000 isang mate, nga sekian ribu isang mate, nga songononi sonina, humediap sudi. So kung terjadi na pigay minggu na liyo di Sipoholon, nga dong isop positifin na, sudi kami par Sipoholon, mo dito-diti, onan dibubaron isi kan, onan dibubaron, muli sa pito kasi bubarin na, darong maroranin na, sudi mo dito-diti kami, mabir kami sudi. Ala hona mannon mamering jolo mabi bang mabir be tuair panas petrol maben suatu adong behita tuair panas sude nasa 33 ni per 33 tiki dang adong belaku isiram sude akau ngolongol madolla masude dang adong be abagoin na tangis sude per 33 do akka per 3 ngolongol asiro aku be sayur pedang laku be sude sangado para air panas pe sangada adong jolma sepihian mulak kami sapola ibu tamu do mulak kami sapola si jam sia malam dangaung jolma nang kusiada sada satu ngapi nang adong jadi lacong jolma nelungunan isi ima ala ni bir jolma mabir sude rope terdonga unang sonok mabir sude bagari na tua ni betong unang ni salang nok pola salang au papa do to ma ningo hola no do na hujaga gabe ningom ma atik beha na ko na au sotu ko na ho ningon anggo sebutul lenian bahasa pola na roha kan alai ima do di ba majamot ni mabir do itesi alai sasitonga biar unggodang do parmaraan alani biari unggodang ubama jotu hamu sada berita yado hujaha sada berita na julu sada buku basong non jadi na julin na molo adong lao jolma tu belian molo neng dialang bebiet jolma ibu bebiet din na bulung ni sibutuun jadi ibereng mabuti mulai ibereng bebiaton naung gabi hira aili jolmai ima mangsa allangonna jiro ma jolma idokoma kuberek ko sianon nga hira aili ho mungkin allangoni bebiat na maho mulak mahoinna jadi se bebir mabayon asalah nabiar ni meri tu bebiat itaringon tu jolma bebiat hagu nektor setarok toh do asal taringon tu bebiat hagu Tuhan abe i takup parhutai me bebieton dungi takup yalang jagalla dungi ibai ma kulina bubak nai ibai ma di ijab idinding ijab begak abe lao ma bayon tusi ibereng ma tepu kulit di bebieton bebia tinektor mati mana salo jadi ima ala ni biar
Jegumodang do parmarahan alani biari sian alani sahidi. Alani dora ibn nasahidi zamotton marhite pamaretta nang marhite akan nabi supe. Mari jangan kita terlalu takut. Tapi mari kita menghadapi dengan iman. Mari kita menghadapi dengan keyakinan penuh. Ikut debata madongan kita. Dang madok gabe membabi buta mahita rupani. Oh tidak. Beriman itu juga harus berhikmat. Orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang berhikmat. Merbisuk jala patas meroha. Ido akahala nama rapor siau. Alai dau biar, alai jamot. Berbeda nama biar do na jamot. Misalnya dalam toki cuci tangan. Ay ngadok kolsuan noai. Ay dalam toki cuci tangan. Ngamalala tangakku kan. Asa pimertipis tangakku na cuci tangan opangin na kan. Memang to mulau ber tangan ngemerlua kan ngasing. Jadi na jamot berbeda dari alani biar. Sotung cuci tangan kamu alana biar. Unang. Itu. Alai cuci tangan mahita alana menghargai, mengereduti hai pason. Berarti cuci tangan dengan benar kan begitu. Unang alana biar. Itu. Pasupang mahita dongan unang alana biar. Alai alana majamoton hai pason. Itu bedanya. Nah. Dihamu akka amanami do tinanami. Hiado hubigi sian sada halak padita songonon. Songo jol mahita. Dokter bae so adong arsak biar ketakutan holso ikon adobat tadi ngulun. Pasti doi. Alani songo dia do hita mangadopion. Ido amangi songonon. Molo marsak hamu amang inang. Unang mahamu marsak manugut-nugutin. Bahasa mulo marsak jolma manugut-nugut sadarinay marsak nga maturusi. Itu. Holat dungoy mana? Allang ubati, misal lang marsahit. Hape marsak be mana? Allang ubati dakwal lang be. Oh mamate. Inna be. La somate tong. Dari kan? Jadi mulo nga holsuak kamu manugut-nugut sadarinay holsuan namay. Beta tu balian inna ho malah tu si tangang betu balian ni ba. Be pola lau tu balian mati nama hita tokin naik inna. Habis si Martin Luther madok seandainya besok kiamat hari ini kita harus menanam apel karena tugas kita adalah menanam dan menanam. Kita harus bersemangat. Aina tesuani boido dang ikon hita manapu boido dongan manapu. Jadi marhiti jamitaon hami songon padita manosohon tu sudi ruas ni huria terlumubi na dita panuli molo adong madok stay at home nani gorahon ni pamaretata bagas do hita mangalapati stay at home. Dang namadok 24 jam mahita jebu. Apalagi hita kapetani. Ikataparohao do ketahanan pangan. Borhak mahita tu belian. Itu dohku. Jangan bertemu dengan kerumunan massa. Jangan bertemu dengan orang. Tapi marilah kita bertemu dengan alam. Songonan tidak niturupuhon. Biarlah semua alam bersuka cita memuji Tuhan. Tapa sobu ma kata luas ma suara tai memuji Tuhan. Molo digigit camu polak muna akka amang. Dohok ma polak munai marlas niroha. Molo dang di pasobuhamu akka rabba-rabba di suara munai. Dohok ma suara munai marlas niroha. Dungidang mabir behita di Sipanganon. Pakion di Batama hita untuk mempertahankan ketahanan pangan. Jadi marhide turpuhon
ahado naneng si tiopota hata ni Jesus do hata ni Jesus nama dok di Matius 10 sada Roma hamu tuau hamu akan loja jala nasorat hupasonang peang mulu ngaluja jala sorat kita alani nama sona manginang mari datang kepada Yesus karena hanya dalam Yesus kita memiliki semangat sehingga kita memperoleh kesembuhan. Jadi hiado masa tiki hama masa ni epidemi di luar tahun dahulu ima TBC ado bahasa Batak ni TBC sahid adora TBC molo jodoh masa epidemi dahulu di luar tahun masa do epidemi kolera idok mabiguatuk masa epidemi disentri masa ibu dokma disentri baru bunyi masa epidemi cacar masa epidemi lepra masa mamuse epidemi TBC nomor beli-beli merhiti udara behidup ino corbu merhiti hosa lu beli nah jadi dang adong gubak natiki jadi adong dua nomor sahih di rumah sakit kita bama jogar si A do si B jadi dokter selelingon mandok tu si A kesembuhan bagimu adalah karena kau rutin mengikuti petunjuk dokter dan mengikuti semua peraturan yang dikatakan oleh para perawat. Jadi 2 minggu naik mulai na mau semangat ya mulai hati emang dokter kami hendak jadi itu si B idok kosonon ho anggia ala termasuk jol mana jugul loho jo enju jogal jugul juking je muse dan patu peraturan 2 minggu naik borhak na mau inatokan dak tolak be dak kaubata beho jadi kira-kira 2 hari tu kasih ma dokteron ala neng pindah ke rumah sakit nasing rumah dokter ne baru jadi ipasah masongoni si aon neng melum nama on si B ba labor hak nama on enna HP balik di jalo dokteron GB idok ketu si A jadi yang goho A lau mitok nama hoin natokan ala sono do sono jadi dak tolak bedak tu bata behoina HP idok ketu si B anggoho 2 minggu nai mulai nama ho inna semangat mesi B mau ma tutu dokter na perjuli idok kona neneng mati HP neneng melum nama 2 minggu nai semangat memang terus mengikuti katanya dokteron on Allah ngomongna yalang no bolon iu di mana nong bosone dang boy sudah udah di mana katanya dokteri 2 minggu naik belum di mana si A terbalik ala idok kon neng mata na memana ala idok kon neng mata na memana ainya rezi di masa ringon dang rezi di mana onina malas di mana lau mate na mauna lau sima la toho mati nah itu artinya semangat adalah kunci menghadapi setiap permasalahan, setiap pandemik, setiap ketakutan, setiap penyakit. Jadi alani donon nami marhiti turpuhon dihamusu di ruas ni huriatta. Mari kita dengan semangat iman percaya kita kepada Tuhan Yesus na menjamin madok Roma hamu tuau hamu akan lalu jalan surat ima ulup-ulupta sukacita kita jubilate kita adalah kesediaan Yesus bersama dengan kita menopang menggunggung kita rabdohot holsonero hatta asa tertuh kita sudah mergugu mahita amin bertanya mahita muliate Tuhan di sebahan rohanami tu di bagasa tikyon nung ngahubigi hami hatami itu tu
tung dileo do di hami gugu mulu di luas sudi akan atino paon marulupuluk memuji guarmu ima babua sudi nasa natino pamon ditopaho lau memuji guarmu do songni do nang hami jolma nahina holongammu nang tinubusmu nang hinokokmu asa doho do hami memuji ho marulupulup tuho siang nasa roha do to dinami tuk pemasa panahit nama saya borat pandemik COVID-19 na wadu bihami noai ali amang posdoro hanami dihatam nama dok Roma hamu tuau hamu kana lauja jalana sorat hupasonang pe hamu hodo dongan nami mangadupi nama saon hodo pergugu nami jala ima ulup-ulup nami mulu marulup-ulup bangso Israel makalacon mangulupun papainammu di gulu nasida jala hataridanna dipoti perbadanani di tonga-tonga ni bangsoi marulupulup do hami nang di papainammu di gulu nami marhite pakokopon di Tuhan Yesus di hami jala marulupulup do hami nang ditikyon na porsia do hami di padonganemu di hami asadot kami marjubilate pasiding masielu na miyo Tuhan panahiti ajari mahami asalam marbisuk Tuhan padao marohana mabiar rohana gudoro siak kami asa unang gabi rohana mabiari mabaik kami gudang masuk tubiar dohot sahid naborat alai marhite semangat dohot gugu na siako mabaik kami marjubilate hutangnya ko kami saluhuna huriam hagabibi palmarumon Perhalado Ruan ni huria calon guru huria sudi ruas ni huria dot sudi ruas ni huria nadong di rura silidungon nadong di distrihon nadong di sadok hagabibi do saluhut masyarakat Republik Indonesia ali amang luas mahami marulupulup dang alani akka pangomuan dang alani akka silas niroa na sempit na di pertibion daw alai alani pabainammu padonganemu do di hami gabi bui hami marlas ni roha jala marulupulup ima gabi gugu di hami ailas ni roha do gugu di ganup akka halak napak kaporsiai ho amin tapuji matuhatta marede mahita sian buku de nomor 210 ayat sada dohot ayat 4 duksonang rohaku huhut papungu pilihan perjulo tu huria pilihan paduaon tu ulaon hatopan
Mu tu debata ainung nga di pasu-pasu jahuba debatapo di saluhut ulaun di tangamu ibana do manarihoko saliling mardalan di halongonan na bulun. Marhaposan tu asini rohani debata doau ikon marolopolop rohaku mida pangurupina. Dipergugui tordina dohita saluhutna tuk pesahat tutikion di bagasan parukilon sadok portibion alani mara COVID-19 asa di bagasan haporsiaon na tugudo hita madok idama oddo di batata na ita haposi na mangurubi hita di sobdo jahuba na ita haposi marolopolo mahita jala marrasti roha mida Sai jaloma olop-olop namion ale di bata gabi pilihan na khusus di hadapanmu Allah anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tuhan kudus tapasa mapiliat tatu di bata martangiang mahita ali di bata manami na di Banua Gijang hodo harorani saluhut sidaw lew na dinggan do naso libasa na mauliutus upasata mi masya na nilew mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na utsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa operasyak kami pilihanon pati bulok karajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti di tordim Assalam mutadami gudang ni silelew mi tuhami. Assalam girgiray mandok mulai ati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadi amagwarmo say Roma harazawmo say saw molomene roham di bonotongon songon na di Banua Gijang leo matuhami sa darion hanguluan siya pari say sa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami unak kami to gihuto pangucunan balua mahami siyan pangan. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.
Selamat hari Minggu ma di hamu saluhutna ruas di huriata na madohoti para mingguanon marhite na manoton di media sosial parhalado HKBP Palmarum Resort Palmarum pasahaton mauliate tu hita saluhutna rap dohami dison dohot amang pendeta Demak Simanjuntak magister teologi dohot akayana kota tim musik ni HKBP Resort Palmarum nama dohoti ibadah minggu di Bagasan Tikion. Saya Tuhan ma nama masu-masu para saurata toktong mahita di Bagasan hahi pason asa boy hita pajupang di Bagasan Lasni Roha. Amin.